Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Alhamdulillah. Syukur puji kita kehadrat Allah atas segala limpah kurnia beserta izin rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala atas segala macam nikmat yang Allah kurniakan kepada kita, yang memang sudah semestinya tak terhingga dan tak terkira. Ini persis seperti mana dalam firman Allah Ta'ala berbunyi, a'udzubillahi minasyaitanirrajim, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ila akhir ayat. Sadaqallahul azim. Yang bermaksud, jikalau kau cuba mengira, menghitung nikmat Allah, nescaya pasti tak terkira. Maka selain wajiblah kita mengucapkan kepada Allah Ta'ala alhamdulillah, summa alhamdulillah, summa alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Para penonton, para jemaah rahimakumullah, muslim-muslimat yang diberkati Allah Subhanahu wa taala. Seorang mukmin muslim itu dalam seharian hidupnya, dalam sehari-hari hidupnya bergantung harap pada Allah, Tuhan yang Maha Menciptanya. Maka segala apa perkara yang terjadi dan berlaku, maka diyakini bahawa itu adalah dari Allah Sang Pencipta, dan harus dikembalikan pula semula kepada Allah yang Maha Mencipta. Sama ada iaitu merupakan dari segi ujian yang memberatkan ataupun ujian yang membahagiakan. Kerana kita telah belajar sejak pada awal kecil lagi di dalam rukun iman kita yang 6, yang mana pada akhirnya kita percaya bahawa qada, qadar, buruk, baik itu datang semuanya daripada Allah Azza wa Jalla. Maka bila mana orang yang diuji Allah dengan musibah, Allah Ta'ala telah mengatakan dalam Quran, mereka-mereka yang diuji dengan musibah yang beriman pada Allah, maka mereka akan berkata, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dari sesungguhnya daripada Allah kami datang, dan segala semuanya datang dari Allah. Maka selayaklah dan sebaiknya lah wa inna ilaihi raji'un, dan sesungguhnya pada Allah jugalah kami kembali atau dikembalikan segala perkara tersebut. Dan kedua, jikalau seseorang itu diuji Allah pula dengan kenikmatan, dengan kebahagiaan, kesenangan, maka sekali lagi sebagai orang beriman lagi soleh juga akan mengembalikan semuanya itu kepada Allah dengan ucapannya alhamdulillah. Segala puji bagi Allah. Dipujilah dia oleh orang-orang sekelilingannya, maka dia ucapkan alhamdulillah. Dipujilah oleh orang sekelilingannya akan kehidupannya yang indah, mungkin yang bahagia, anak yang baik, isteri yang cantik, semuanya dikembalikan pada Allah dengan ucapan sekali lagi alhamdulillah. Ini sifat orang beriman. Maka hadirin kasih Allah Subhanahu wa taala, Rasulullah SAW juga ada pernah menyatakan dalam hadisnya yang mulia, dalam maksud sabdanya bahawa ajaban li amrin mu'min, begitu takjub akan sifat orang beriman itu jikalau dia diuji Allah dengan kenikmatan, syukur dia, dan jikalau diuji Allah dengan kesusahan, malah pula sabar dia. Subhanallah, subhanallah. Inilah yang diajar oleh agama Islam kita, yang diberi panduan oleh Nabi kita Sayyidina Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maka hadirin rahimakumullah sekalian, di antara sifat orang bertakwa itu adalah sentiasa bersyukur dengan nikmat Allah Subhanahu wa taala. Walaupun sekecil-kecil nikmat itu pasti akan dipanjatkan syukur daripada Allah Subhanahu wa taala.
Maka hadirin rahimakumullah, jika ingin kita kaitkan dengan keadaan, dengan situasi, suasana yang sedang kita hadapi pada masa sekarang ini, hadirin kasih Allah Subhanahu Wa Taala, bagi saya sendiri sebagai hamba Allah Subhanahu Wa Taala, ini merupakan satu teguran dari Allah Taala, satu pendidikan dari Allah Ta'ala, tarbiyah dari Allah Ta'ala, untuk supaya kita ini bersyukur lebih banyak lagi pada Allah. Dan kemungkinan selama ini kurang syukur kita pada Allah Ta'ala. Antara contoh, beberapa ramai antara kita yang merasakan bahawa solat di masjid itu suatu nikmat. Beberapa ramai antara kita merasakan salat Jumaat itu satu nikmat. Nah, kemungkinan sebelum ini kita hanya merasakan salat jemaah di masjid satu perkara biasa yang tak perlu pun nak digembar-gemburkan, tak perlu pun yang nak dibanggakan, tak perlukan pun juga untuk nak sangat disyukurikan, kerana itu satu perkara yang biasa, yang rutinan dah dibuat sehari-harian kita. Ataupun solat Jumaatnya, yang di mana pada setiap hari Jumaat kaum muslimin kita keluar daripada rumah baik, daripada tempat kerja baik, merasakan juga satu kebiasaan rutinan mingguan pula, yang mungkin juga ada merasakan sudah satu kewajipan, nak dia buat apa, buatlah. Kalau tak buat nanti berdosa pula. Nah, dan hingga kadang-kadang mungkin ada perasaan keterpaksaan keluar daripada rumah maupun daripada tempat kerja kita, pejabat kita merasa keterpaksaan, kalau tak buat nanti berdosa, kalau tak buat nanti ditulis dengan dosa dan juga sebagainya. Maka pada waktu inilah Allah Subhanahu Wa Taala didik ajar kita untuk supaya kita insaf dan muhasabah diri kita dan mempertingkatkan kesyukuran kita pada Allah Subhanahu Wa Taala di atas setiap apa yang Allah berikan, bil khusus berjemaah di masjid dan solat Jumaah pada setiap minggu di masjid. Allahu Akbar. Sungguh indah dan cantik urusan peraturan Allah Subhanahu Wa Taala, dan begitu lembut dibelai kita dengan didikan tarbiyahnya dari Allah Subhanahu Wa Taala untuk hamba-hambanya yang amat dan sangat dikasih cintanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka para kaum muslimin rahimakumullah yang menonton akan klip video ini, marilah sama-sama saya menyuruh diri saya terlebih dahulu untuk kita pertingkatkan amal ibadah kita sudah pasti, dan terutama kesyukuran kita pada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka benarlah Allah mengatakan dalam firman-Nya, wa qalilum min ibadiyas syakur, dan sebenarnya sedikit daripada kalangan hamba-Ku yang bersyukur. Lepas itu ada sahabat yang berdoa, Allahumma ja'alni minal qalil, ya Allah jikalau aku daripada golongan yang sikit. Dan Rasul bertanya, kenapa berdoa macam tu? Kerana orang yang bersyukur itu adalah dari kalangan orang yang sedikit. Maka mudah-mudahan kita digolongkan orang yang sedikit itu, yang sedikit itulah yang senantiasa bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Taala, insya-Allah. Dan yang keduanya, para hadirin rahimakumullah sekalian, juga ingin saya mengajak diri saya, mengingatkan diri saya terlebih dahulu dan kepada hadirin sekalian, pada masa ini mari sama-sama kita mengamalkan satu lagi ajaran Nabi kita, Nabi Muhammad SAW, dan ajaran agama Islam kita. Itulah dia salah satunya yang dia bagi sebagai nazar ataupun bernazar dalam bahasa Melayu kita. Yang di mana nazar ini adalah satu ikatan janji kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebagai makluman dan mungkin dah mengetahui, tapi sebagai untuk peringatan, nazar itu adalah umpama contoh
doa janji seseorang hamba pada Tuhannya, pada Allah yang Maha Menciptanya, ya Allah, andai kalau aku dapat sekian-sekian ini, akan aku sedekahkan sekian-sekian itu. Contoh. Maka hadirin rahimakumullah, mari sama-sama kita bernazar pada Allah Subhanahu Wa Taala. Dengan nazar kita, ya Allah, andai kalau dapat aku ataupun kami atau kita kembali ke masjid untuk salat berjamaah lagi, andai kalau dapat kami diberi izin untuk salat Jumaat pada setiap minggu lagi, ya Allah, aku bernazar untuk aku menjaga ibadah salatku berjamaah di masjid pada setiap waktu, ya Allah. Ya, ini nazar hadirin rahimakumullah yang diajar kita Nabi kita Muhammad SAW dalam untuk menyampaikan hajat kita. Dan saya yakin pasti kita dan di mana saja kita berada sangat mengharapkan dan mendambakan untuk kembali ke masjid, solat berjemaah seperti sedia kala, untuk dapat menikmati ibadah salat Jumaat, mendengar khutbah dan sebagainya. Maka marilah hadirin rahimakumullah untuk dipercepatkan hajat kita itu dikabulkan oleh Allah Ta'ala, maka bernazarlah kita. Tetapi perlu diingatkan, jangan sampai kita bernazar dengan perkara yang kita sendiri pun tak mampu untuk melakukannya. Maka itu azamakumullah, inilah yang dapat kita mengamalkan. Satu lagi ajaran agama kita, itulah dia sifat kesederhanaan, bersederhana. Maka bersederhanalah kita dalam bernazar pada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, kalau tak dapat semua fardu salat untuk kita salat berjamaah di masjid, sekurang-kurangnya kemungkinan kita yang tinggal berdekatan dengan masjid, bolehlah kita bernazar, ya Allah, ya kalau anda dapat aku kembali kepada masjid untuk salat berjamaah, ya Allah, akan aku jaga ibadah salat subuhku setiap kali waktu subuh untuk ke masjid, ya Allah, ataupun setiap ujung minggu untuk ke masjid, ya Allah. Bernazarlah kita mengikut kadar kemampuan kita. Maka mudah-mudahan hadirin rahimakumullah, dengan ramainya, dengan banyaknya kita, wabil khusus sebagai rakyat Muslim Singapura yang bernazar pada Allah pada masa sekarang ini, Allah yang Maha Baik, Allah yang Maha Pengasih, Allah yang Maha Penyayang, Allah juga yang telah berjanji dalam firman-Nya yang berbunyi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, ud'uni astajib lakum, berdoalah saja padaku, kata Allah, nescaya akan aku kabulkan. Pada masa inilah kita minta benar-benar pada Allah Subhanahu Wa Taala agar Allah Subhanahu Wa Taala memperkenankan nazar-nazar kita, memperkenankan hajat-hajat kita, mengkabulkan segala permohonan permintaan kita, dengan janji kita pada Allah Ta'ala untuk menjadi hamba-Nya yang lebih baik daripada yang sebelumnya. Kita insaf, kita benar-benar insaf pada kali ini, dan kita akur kesilapan, kesalahan kita, kekurangan, kekhilafan kita. Dengan pengakuan kita ini, dengan permohonan nazar kita ini, kita mengharapkan Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang akan kabulkan segala hajat-hajat kita, insya-Allah, dan diredakan dan dikembalikan keadaan baik seperti sedia kala, serta dihindar jauh, diangkat wabak balak daripada diri kita ini dengan segera, insya-Allah. Dengan itu para penonton jamaah muslim-muslimat rahimakumullah sekalian, setakat ini saja dahulu dapat kita bersama, dan mudah-mudahan apa yang disampaikan ada kemanfaatannya. Kurang lebih mohon kemaafannya, dan mudah-mudahan insya-Allah ada usulan masa kita bertemu jumpa pada lain-lain masa, insya-Allah. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah, usi nafsi wa iyyakum bitaqwallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.